soy Adrián Domingo y hoy os voy a enseñar a cómo reparar una cadena de bici. Para ello tenemos que sacar la cadena de los piñones. La desaflojamos. Para arreglar el eslabón que está partido, tenemos esta herramienta llamada tronchacadenas. Una vez hemos encontrado el eslabón partido, colocamos el tronchacadenas. Es importante no colocarlo mal porque si no se podría partir el tronchacadenas. Es importante no pasarse porque si no sacamos el bulón y luego para colocarlo es un jaleo. Quitamos la cadena. Y este sería el eslabón que está partido. Una vez hemos encontrado el eslabón partido y hemos colocado uno nuevo, la colocamos en la bici. Colocamos la cadena por aquí. La pasamos por aquí y para abajo. La colocamos por los piñones. Es importante que esté bien colocada. Luego se nos sale. Y la juntamos. Y ahora es la forma inversa de como lo habíamos hecho antes. Metemos el tronchacadenas y lo hacemos a la inversa de como lo habíamos hecho antes. Haciéndolo a presión. Es importante, acordaros, que tenéis que colocar bien el tronchacadenas para que no se parta. Quitamos el tronchacadenas y ya tendríamos la bici preparada para montar. Espero que os haya servido de ayuda y os haya gustado este tutorial de cómo reparar la cadena de la bici.